Юххьанца Долакха-Юрта уллаш хиннай ГӀалме яхача хийсте гӀолла. Из Ӏайлай 1810-ча шера. ТӀехьагӀа нах лакхе шута баха хайшаб, иштта денна юрт шерлуш дӀаяхай. Вай мехка а, арахьа а цӀихеза нах хьабаьннаб Долакха-Юртара. Шоай юрта сий лакхлоаттадеш хьабаьхкарий цӀераш яха варгвоацаш дукха да. Царна юкъе ба цӀихеза Ӏаьдала болхлой, тӀемахой, Ӏилманхой, юртбоахама къахьегамхой, наха юкъе дика цӀи йоаккхийташ, маслахьат лоаттадеш хьабаьхкараш. Уж нах масал оттабеш, хьалкхеву Долакха-Юртарча наха къонах тӀехье. Истори йоккха ларъйита, дӀабахарий цӀераш йиц ца ялийта гӀерташ, хьабоагӀа тахан шоай къаман кхоане дагайоалаш бола юртахой. Долакха-Юрт яха юрт тхьовра 1810-ча шера йиллай яхаш тархь да укх юрта. Ӏайиллар Дахкилнаькъан Долакх яхаш хиннав. Цу хана юрт йиллача хана Долакха-Юрт аьле оалаш хиннадац, цунах Дахкилг-Юрт оалаш хиннад. Ха дӀайоалаш, дий хьона, Долакха-Юрт аьнна цӀи дӀаяхай, укх Долакха-Юрта баьха болаш бола мо нах. Тхьовра ер Ӏайиллача хана денз, дий, цу хоза наха, цӀихеза болча наха бовза бовзаш, дика нах баьхаб укх юрта. Аз аргдар цхьа-ши дош, дий хьона, ер Дахкилнаькъан хьакъехьа. Юрт Ӏайилла болаш бола нах таханарча дийнахьа, тхьовра хьалха, дуккха, дий хьона, шерашка хьалха, дий хьона, родовой община яхаш цхьа, родовой строй, родовой община яхаш цхьа ха хиннай. Цу хана тайпан нах цхьан коа баха а бахаш, цхьан наӀарахьа дӀачуухаш, цхьан наӀарахьа арабовлаш, дий хьона, хинна ха я из. Из мо тахан барт тайна. Шоайла, дий хьона, безаш, шоайла юкъе эхь-эздел, гӀулакх дар бахаш ба уж Дахкилнаькъан тахан. Долакха-Юрта Ӏайиллар тха дедушка ма вий. Из эггара хьалха цо Ӏайиллай, цул тӀехьагӀа ер кхыча тайпан нах хьаихаб, Далнаькъан ихаб укхаза, тхона Къулбажнаькъан ихаб, Шибилнаькъан ихаб, дукха тайпаш да укхаза. Йоккха юрт я ер. Хоза дийша нах боахкаш, тхона Ӏалам нах боахкаш моттиг я-кх ер юрт. Укх шера февраль бетта 95 шу дуза Долакха-Юртара нах Деникина эскара духьал этта, шоай синош кхо ца деш лийга. Цу хӀаман теш хинна дӀаэттад юрта йисте лакхача метте оттадаь сийлинг. Из хьадийллад 1988-ча шера. Непосредственно тха ишколе, дий хьона, нах сои, хӀанз тха директор, дий хьона, ер Манкиева Хади Мухтаровнеи, Манкиева Ася Уматгиреевнеи тхо кхоъ, дий хьона, Владикавказский хӀанз училище из, общевойсковое училище, цу училище даха-даха цу метташка, дий хьона, царца бувзам бе. ХӀара праздника, дий, охо, метташка, дий хьона, цу праздника цицаш памятник салютовать дора цар. Из безбеш, дий, байна нах безбеш, дий хьона. Цига дӀабехка боахк, 100 совгӀа, дий хьона, красный курсант вена-вена дӀавелла воацар. Цига латт из памятник, тахан латташ да из памятник. Из памятник хьадеча хана, хьаоттадаь, дий хьона, цун, из хьаделлача дийнахьа, цига секретарь райкома, дий хьона, обкома, представитель обкома болаш, дий хьона, берригаш юртара нах хьагул а бенна, дий, хьавӀашагӀкхийтта. Цу метташка, дий хьона, цхьа сценарий мо хӀама яр цига, дий хьона, говраш тӀа а хайша, дий хьона, цигахьара, уж тхьовра уж моастагӀа хьавенача тайпара, дий хьона, цу говрашца уж хьабоагӀа-боагӀаш, снимать деш, дий хьона, художественная самодеятельность йолаш, дий хьона. Иштта даздар из да, даздар, дий хьона, хоза хьаделлар из памятник. Из памятник цу тӀа яздаь йоазонаш да, масса вола саг, дий хьона, цига боабаь бола нах, дий хьона, тӀа а болаш. Лысенко яхаш гӀазкхий вар, артиллери кхо пушка хиннай царга укхаза. Цун командовать деш хиннав из Лысенко. Обычно, дий хьона, вайцига советски Ӏаьдал долча хана выбораш йоагӀа хинна хай, если выборы районного совета яле, Верховного совета яле, гӀаш Буро тӀара укхаза ӀовоагӀар из, наькъа тӀа, дий, воагӀаш хилча, дий хьона, соцаяь машинаца хьатӀахьа а цунга аьлча, укхаза дӀабехка болча, сай новкъостий аьнна хет сона, машина тӀа а хайна дӀаваха, гӀаш воагӀаргва аьле, дий, гӀаш хьаве, укхаза Долакха-Юрта, дий хьона, кхачтасе дӀаводар из саг. Хьожа хьоч тха юртара нах цу памятника. Къаьстта укх шера юртдас чӀоагӀа новкъостал даьд, из памятник из деш, тоадеш, цу юхе бахаш ба Далнаькъан басар хьокхаш, дезаш дӀадолхаш, хьожаш ба цу моттигага. Укх метте 95 шу хьалха цӀаккха бицлургбоаца тӀом эттаб. Цу хана денал долаш майрал гайта нах наьха дегашка бисаб. МоастагӀчоа духьал эттача юртахошта новкъосталга баьхка хиннаб ТӀой-Юртара, Наьсарера, Эчкъонгий-Юртара, иштта еррига гӀалгӀай юрташкара нах. Деналца, цу замах белгалбаьнначарех ба Малсагнаькъан Орцхо, Янданаькъан ЗаӀам, Орцханаькъан Хизар ший тоабаца. Иштта царна юкъе хиннаб Буротара курсанташ. Укх юртара Чолдар, Газинаькъан Чолдар латав, укх юртара Даккалнаькъан Хьакаьш латав, укх юрта хьавена Мурзбеков Борис яхаш из латав, дукха яздаьд ераш. Паржнаькъан Умалт яхаш латав. Дукха латаб, дукха лийтаб, дукха байнаб нах. КхалмаӀа Кхози яхаш хеза хургья шоана, Кхози, Алмас Кхози, хьалъяр из, Кхози йоккха йолча хана яр из. Йоккха хиннача хана йоӀ йолаш даьккха сурташ да сога цун, ер йоӀ йолаш даьккха да цун Кхози сурт. Цул тӀехьагӀа дукха Ӏаьдало отметить даьд цун, грамоташ еннай цун, Кхозина. Ераш дукха латаб, ераш кӀезига латаб ала йиш йолаш дац, чӀоагӀа духьал лаьттаб Деникина. Цецбаьнна хиннаб уж, мишта латт уж, ма чӀоагӀа денал долаш нах ба-кх уж, ма чӀоагӀа барт болаш нах ба уж яхаш. Цу хана хиннача тӀема сангараш яха окопаш латташ я хӀанз а. Сийлахь боккхача тӀем тӀа доккха дакъа лаьца ба Долакх-Юртара нах а. Юртахоша халахеташ белгалду шоашта юкъера хӀара ден тӀема ветеранаш дӀаухаш хилар. Къонача тӀехьен чӀоагӀа пайда беш дар тӀема доакъашхоша ишколе хьаухаш даь къамаьлаш. Бераша шоай даьша леладаьр цӀенхашта тӀаэцаш, доккхал дора даьхе бахьан уж турпале лаьтта хиларах, яхаш дийцар Гелисханаькъан Ахьмада. ШоллагӀа бола тӀом болалуча хана, Великая Отечественная война долча хана, цхьаццабараш добровольно бахаб, цхьаццабараш по призыву бахаб. Тха даь-воша дийцача хана ИбрахӀим яхар, дӀа Ачалкхе секретарь, инструктор райком партии волча хана, из вахав, Ӏумар яхаш волаш ва, шоллагӀа ва тха даь-воша, из вахав. Вот, 22 саг хиннав тха, дий хьона, тӀем тӀа ваха, дий хьона. Царех цхьаццабараш цӀабаьхкаб, цхьаццабараш байнаб. Один из этих участников, царех участник обороны Ленинграда хиннав. Манкиева Елизавета яхаш я, тахан дийна йолаш, цун 93 шу даьннад цун, медсестра хиннай из, дий хьона, тхьовра из тӀом болча хана. Цу тӀема, дий хьона, етташ даггара, дий хьона, топаш йолаш даггара, кхераме ма дий из, дӀа вайна кино хьаьжча бӀаргагуш ма дий из. Иззал, дий хьона, кхерам долаш а, дий хьона, яха-яхе, цу кӀалхара, дий хьона, дийна волаш вола салтий араваьккхе, царна, дий хьона, хоза эшаш долаш дола хӀама гӀо де, дий хьона, везде госпитале, везде санчасть везде. Иштта лийнна саг я из, особенно, дий, ала безам бар са, Манкиев Аюп, Къовде Аюп лаьца. Из цӀихеза снайпер хиннав из тӀема хана. За определённое, дий хьона, количество вийна волаш вола снайпер сага, дий хьона, Герой Советского Союза луш хиннай цо хьона. Эггара сийлен йоккха йолаш йола награда хиннай из. И цу иззал боабаь болаш а хӀаьта, дий хьона, цунна представить даьчул тӀехьагӀа, дий хьона, по известным событиям Героя еннаяц цунна. Денал дола кегий нах сийлахь боккхача тӀем тӀа латтача хана даькъастенах баьхаб укх юртара нах а. Из халахеташ белгалдоахар къоаноша шоаш къамаьл деча хана. ЦӀаккха хьабаьнна моттигацара уйла дӀа ца хоадаш, яьккхай цар цига мел яьккха ха. Тха даь КъорӀа юкъе доаллар бӀаьра лист. Обычно хьайийле, дий, цу бӀаьра листа бӀарахьежаш хул тха да. Дий, тӀаккха оаха хаьттача, фу да вай коа яхаш, бӀаьра яла лист яр оал. Бакъдар аьлча, цу хана гӀалгӀа, гӀалгӀай вӀашагӀкхийтта, салам далча тӀехьа, дий хьона, хӀей, хьанех, дий хьона, цӀа мостагӀа хӀама дий, цӀа дахара хӀама дий, оал. Иззал, дий хьона, сатувсаш, е мохк безаш, укх мехкаца чам болаш, дукха, дий хьона, дика нах дӀабаьлар. ЧӀоагӀа тамаш еш дувц къоаноша шоай даьшта, ноаношта Дала денна хинна сабарах, деналах лаьца. ЦӀабахка бокъо яьлча, наькъа кийчбалар мара кхы юкъ ца йоаккхаш, цӀабаьхкаб юртахой. Комендатуре фу дар хац сона, цхьа ламусо ваха вагӀаш, паспорташ яха дий яхаш сога. Аз сен деза тхона паспорт яхаш аз. Подписать еш, кулгаш язде лелаш нах ма дий тхо. ХӀара бутт йисте Москва кулг яздайтар 18 шу даьнна шуга. Ничего, ничего, аьлар, паспорт далла вайна, аьлар. ТӀаккха хайра сона кӀезига вӀаштӀехьадалга, хӀама дола вӀаштӀехьадалга. В 56-м году ноябре сай да вар мара хӀама яьккха, цӀа вехаш со яьлча. ХӀама бакъ вар деза. Дийнам волаш сий дӀа берса хьалкхаьча сагот волаш, ва, кхидара цига вала, цига лег волаш вар. Сел укх юрта хьогаш. Цига хьажа даьккха тхо. Укх юрта берригаш сели ма бахаш. Укхаза нах цӀагӀа болабелча, е моттиг шоай йоацилга ховш, ераш шоаш кхыча мехка бахалга ховш, сели дӀабахар. ДӀаболхаш, дӀаболхаш, дӀабахар. Дибар молла яхаш цхьа саг висар укхаза. Ӏалам саг вар дийша. Из юртарча наха а, хьо Ӏаре тхона бакъахьа а вар, аьнна, иштта сацар из юхе. Ӏанде вар из. Из юхе сацар. ЦӀихеза, хоза дийша Ӏалам саг вар, Дибар молла яхаш вар. Ший-ший бохамаш хьалийца, шоай цӀагӀа Ӏохайшар нах. Хало чӀоагӀа яр, Ӏаламат ала. Даа дацар, мала дацар. Цхьацца нахара хьавӀаштӀехьадаккха дезаш дар. Ва а вена миччахьара, ва цӀа а вена Ӏохайча. Укхаза кӀал хӀама мичад тхона дунен чу Дала хьакхал хьавӀаштӀехьа ца даьккха. Бешамаш дӀаювш, хӀамаш дӀаювш. Арахьа Ӏаьдала болхаш кӀезига дар. Болх фу болх бар? ДӀа ара оасар де, цхьацца хӀамаш де, Ӏаьдала болх. Цига хьалуш дацар ха. Дезал кхаббал хӀама, хилла дезал кхаббал хӀама. Долакха-Юрт вай мехках дахалехь, хьалъяь хӀанз а юртара нах лорадеш, кулг тохаш латт Къаьнара хьужаре. Далгнаькъан Ӏумара яхачох, цу чу дийша хьабаьннаб вай мехка а, арахьа цӀихеза бола Ӏаламнах. Цудухьа чӀоагӀа лерхӀаме да из, йоха ца еш, укх динга ялийтар. Хьо из цу хана яь йолаш йола хьужаре хӀанз латташ я. Оаха, дукха хӀанз тӀехьа тӀабоагӀача наха, кагийча наха, иштта барт баьбар из хьужаре. Цун хьалхашка, цун тӀехьашка хьужаре хьаяьй оаха, йоккха дика хьужаре хьаяьй, цӀена дика. Дахкилнаькъан из хьужаре хьаяь цига. Из хьужаре дӀайоаккхар лаьрхӀадар оаха, къаьна хиннар, тхьовра яь хиннар. ТӀаккха юха боккхийча наха, укх юртара боккхийча наха ютаргья вай из. Дукха Ӏаламнах деша багӀа моттиг я из. ДӀайоаккхаргьяц вай, ютаргья вай из, хьатоаяь. Нийсъяь, тоаяь ютаргья вай из аьнна, иштта из барт баь, из хьужаре латтай оаха. ТӀаккха укх юрта а цига деша багӀа нах хиннаб. Цига деша багӀачарех ва Оздоев Исраил ва. Ва дийша ва из, ва юрта дийша, тхьовра дийшача боккхийчарех ва из. Укхаза дийша Гилсханов Мухьаммад ва. Ӏоата Рамазан ва. Иштта дукха нах хиннаб укх юрта дийша Ӏаламнах. Цу хана дийша баьнна, йисте баьнна нах. Долакха-Юрт рузба деча дийнахьа нийсделар тхо. ДукхагӀа йола вай йоккха юрташка санна, укхаза хьатӀабоагӀа юрта мел бах маӀа нах. Дукха хӀама бӀаргадайнача къоаноша каст-каста хьоаду вай дай иштта гулбенна, Далла Ӏибадат де хьогаш дӀабаха хилар. Юртара имама Доврбикнаькъан Ахьмада белгалдора шоай вахаре нийсденна дика хӀама дӀадахьа, берригаш цаӀ хила дӀаотталга. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. МоллагӀа долча гӀулакха а, дика новкъостий болаш, мехка накъаб болаш, тешаме барж болаш, нах бах укхаза хӀанз а. Масса валга цхьан наькъа тӀа ваьнна, тоавенна, дӀа мича эттав дунен чу, цхьаккха замангахьа. Цхьабакъда дукхагӀбараш дӀалаьрхӀача, дукхагӀбараш лархӀа мегаргба-кх, маьждиг дизза чу а хилча, зӀамигабараш, боккхагӀбараш. Хьужаре а хилча, Даьла хьехавеча моттиге а, дика хӀама деча моттиге а, юрта эшаш йолча моттиге а, эшача моттиге хьабахка, дӀайистхилча, кийча болаш. Цар дӀахьо аьнна, ала мегаргдолаш да-кх цун маӀан. Герза венна волаш вола зӀамсаг шоана хеза хургварий, Ахьмад яхаш вар. Мисаре дийша венна. Цу таьзета хинна хӀама цхьа масал хет сона, мехкаха тоам болаш. Цун деррига таьзет лорадар, са ваьнначул тӀехьагӀа еррига юрто шоаш ши-ши хьалха валагӀа гӀерташ, яхь лаьца, цунна сагӀа деш, мехкара нах тӀабийха, Доккха сагӀа дар цунна тӀера. Из царгахьа дай хӀама кӀезига-дукха дусса хилар белгало ма йий из. Оаха цунах доккхал ду, чӀоагӀа хам бу, алхьамдулиллахӀ яхаш. Таханарча дийнахьа Дулакх-Юрта толаш йоагӀа наьха хьашташ кхоачашдарах болх дӀахьош я юртара администраци. Юртдас Акинаькъан Дауда яхачох, каста хьаелларгья ишколи, берий беши, юртахошта халонца даргдоаца культура цӀаи. Укх администраце чу йоагӀа ГӀайрбик-Юрта а хьалъелларгья берашта керда фусамаш. Эггара чӀоагӀа тхона тха хинна йола совгӀат малагӀа да аьлча, тха юрта дукха бераш шиъ-кхо смена ухаш да. ХӀанз из проблема дӀайоалаш латт тха юрта, хьаеш латт 550 бера моттиг, дий хьона, йолаш, йоккха школа хьаеш латт тхона. ТӀаккха, дий хьона, кхы а, дий хьона, тха юрта нах, да-ноанош болх долаш, бераш дита моттиг йоацаш, цхьацца, дий хьона, проблемаш яр, из проблемаш тхона дӀайоахаш латт. Тахан 220 моттиг, дий хьона, берий моттиг хьайийлла, тхона детский садик дӀайолаяьй. ТӀаккха, дий хьона, хоза низ тӀа дар тха, дий хьона, амбулатори яр тха, лечебный амбулатори. Из, дий хьона, из проблема решить даьд тхона. Укхаза ушхар оаха тхона хьачуенай, фельдшерско-акушерский пункт хьайийллай тхона. ТӀаккха, дий хьона, дукха арабаьнна новостройкаш дукха нах бах тха. ДӀабаха, хьабаха хала, ну, низкъо яр царна, наькъаш доацаш, уж наькъаш хьатоадаь, хьанийсдаь, уж наькъаш хьадаьд оаха. Дукха деха наькъаш дар тха, уж дукха наькъаш хьатоадаьд оаха. Юртахоша белгалдоахар хулаш латта хувцамаш. ДукхагӀчар дег чура баркал йоахар дикача хӀаман тӀехьа къамаьл хьийгачунна. Къаьстта хоза кхаъ хиннаб укхаза ФОК хьаелар. Хулаш латтача тӀехьенна доккха мах баь варгвоацаш хӀама да из, йоах массане. Укхаза дӀакхухь тайп-тайпара спортивни яхьаш, бераш чӀоагӀа сакъердалуш дакъа лоац цу юкъе. Юрта цӀи лакха лоаттаеш хьабаьхкаре сий деш, эздий даьша дитачох пайда эцаш, шоайла дика-во декъаш хьабоагӀа Дулакх-Юртара нах. Шоай вахаре дукха халонаш лайна, моцал, шелал бӀаргайайнача къоаноша къаьстта белгалдоахар тахан вай аттача даьнналга, цу хӀаман хам бе безалга. ХӀанз укх юрта, я смотрю, вот дехьа оагӀорахьа, ну, цигахьа цӀенош хьамачар укхаза. Аз постоянно оалаш да аз, ах, юрт араяьннай аьнна, нах паргӀата болаш латт. Но цӀенош хьадеш хилча паргӀата варз деций. Я смотрю, укхаза дахаш дола цӀенош хьона кхыча тайпара да, а цига хӀанз хьадеш латта цӀенош хьона хоза из красного кирпича, хоза дӀахьош хьона, хоза цхьа смотришь, там и улица уже проведена, хьаьзда, гравийная улица уже, свет Ӏочулатт, дӀахьош да, хӀанз а юрт дийна вот, смотришь, вот. Вот, граница кхаччалца тӀатӀехьа, хӀанз мара аз зийна ца дукха юхь тӀехьашка хьатӀаьрца ца воагӀа. Аз яхар хьаделла, мичахьа кхаьча, и линия яхар, дунеш дагадоацаш хьона. Вот это какие-то преобразования. ХӀама хьаде мара дезаш дац. Ну, эггара во дар фуд, я смотрю, вот я замечаю, я всегда это говорил. Лаьтташ, юрт, лаьтташ яха еза юрт. Тхо нагахьа санна тоадан гӀуре, Дала хьавӀашагӀдоаккхаргда-кх ши дерг. ХӀанз сахьте во дац тхо, алхьамдулиллахӀ, ала дезаш да. АлхьамдулиллахӀ, оаха дукха яха дезаш. Дала даккха мел долчун, Дала вай бусалба наха массарашта пайдане болаш, юкъера зулам дӀа а долаш, беркате болба бутт, зама. Дувца эша Ӏа мел лайнар, массаза йохаяьй хьа че, къиза Ӏазап Ӏа ма лайнад, ва са еза ГӀалгӀайче. Шерача хана денз са даьхе, хьона духьал бийнаб низ, оахамаш хьа дег тӀа яьхе, хийла бекаш хиннаб из. Бакъда, цӀаккха гора отташ, хьай Ӏа дожадаьдац сий, кура лоамаш теш а увтташ, низа духьал ахтавий. Цудухьа, са ГӀалгӀайче, тахан лакха айбаьб хьа корта, хьоца да тха вахара маӀан, хьа духьа йоах тха дегаш гарт. Тамашийна из хьа Ӏалам, са дег чу из кӀоарга душ, ираз да-кх хьа лаьтта валар, вахар хьона пайда луш. Массаза даьхе ираз мелаш, цӀаккха дег тӀа ца гуш морх, хьо яь хийла безам телаш, даим елаш йоацаш дорх.